Inniu tá muide chun féchant scoile tá an bhunúsach de sport be agus sinné an Preabadh. Agus tá Dína Breanar manis agus tá si tá mis an Preabadh ach ó bhfuil tú an Preabadh sa bhealach ceart. Tá mis chun ceir a faointe tágas go bhúna dúibh inis a bhfuileann le Preabadh agus má tá tú ná seoí ina gceart tá tú ná go leor spórta immert agus bheith sábhailte ag an am céine. Ach tá sé fíorthábhachtach an initiative na rudaí seo tá an bhunúsa go leor dú nímuid an sinna dhéana agus sinna fá go me peocha an Preabadh. Mar sin, chulaganna seasaigí suas, chulagadna sa seomra mám dad dutharcha difriúga aine tá an má mó agus bunaigí tríal as é seo. An chéadúd chas mi duine ná an taobh sús tá sé sin fíorthábhachtach chun bheith réile spórta be dhéana. So tá muid chun tosnú réithir spotta, níos mar sólaí tá sé ana-thábhachtach taobh sús rih spórta be dhéanamh agus tá muid chun tosnú le réithir spotta. Bhí mar chaint bhí léach an tachtain se chaite sa léthireacht agus níl dáta be gur léachí Katie Taylor ús an sí an Preabadh gúnaí. So tá mí chun nigantar an hin gur Katie Taylor muid, tá mí chun cinál ar na réithir spotta agus an darnálaíocht. Mar sib, den cínta go chulaganna dhéanam man bhfuil, chur brúarab, agus lábhas ús an air freisin. Mar sib, tá fulla bogad típil chorp níos tapúla inis agus sála arda. Ítach agus clúna arda. Thar Nis, tá muid réile tosnú leis an scoile tá inmh going sinné an Preabadh agus tá muid chun ceir a faointe tágas go bhúna bhí. B'n chéad ceann ná go bhfuil tú ag tumáint ó úl na coise. So tá sé sin fíorthábhachtach mar tugann sé neartit. So be tú tumáint ó úl na coise agus a léimt sús an air, Preabadh sús an air ar chosamháin. Bhfuil muid ré, bhfuil muid trí las. Tumáint ó úl na coise, ítach, a ríist, ar bar, agus a chostada. Ítach a ríist tumáint ó úl na coise, ní cheacameach a sáil ar tála nuair tá tú ag Preabadh ach bula sé an tála nuair tá tú túirling. So sin ceacaúir. Anamha. So sin é tumáint ó úl na coise. Dar ceann, tá mé gur méid na géga lúpa ag na hileannacha. Agus tá tú go níad a lúsca sír, agus de bhrúráid le neart, agus tuair sé sin Preabadh níos iardagáid freisin. Tuair sé cúnagáid. Bhfuil muid ré, agus ráilinn ar cédaíon is muid léimiúid chuntosaigh. Mar sib, Preabadh chuntosaigh, agus sír, agus chuntosaigh, lúbagí na géga, agus chuntosa, agus sír, ítach ar fad. Nis ché ceanna le ceanta an-thábhachtach go héobh sábhailteachta agus sin é go lúbú tú de chostaíochta ag an glúin. Mar stoppann sé thu a bheith i tite mo híomh go tíobh de sin an glúna ghartú. Bhfuil muid réile sin agus i ceann seo duine muid ar dheis agus ar chlé. OK? Anna bheith ar fad agus ar ráilinn. Ag lúba chostaíochta, cáiríte leis an gcothaíocht. Anna bhá agus ar ríist. Lúba chostaíocht a rúnaí beag agus duine muid leis a gos eile, cos clé. An chothaíocht taine áil. Anna bhá. Chulaganna dhéanamh. Ítach, den íoch gan na chosa chur tala mar rinne mission sin. Ítach ar fad. A ché ceann eile ná go bhfuil muid a breanach an tosaigh agus a cynál a cligan díreach, sucr, sé sin an-thábhachtach freisin. So cáróid sé sin go mórlan ar gcothaíocht agus a ceann seo tá mé chun trícíníon a bhar an gos deas, trícín ar an gros clé. Bhfuil muid ré, so fich an díreach araig, a ráilibh. Dó, trí, agus a cos clé. Hían, dó, trí, thar bar. Nis, tá ceir a faointe tágas dinta going inniu, tá mé go dul siar agus iad sin a dhéine i leog le chéile. Ná bheith sé seo rúnaí beag níos deachras. Tá mé gur agus mínáid sib ar an úl na coise, go tú ag Preabadh bhaid úl na coise, go méid na géga lúpa ag na hileannacha, agus go mrúid tú iad chun tosaigh, go méid de chostaíochta lúba ag an glúin, sé sin an-thábhachtach nuair tú túirlingt, agus go tú fich an díreach araig agus de chluigeann deas sucr. Chuirmid ceircinn sin na chéile agus tá mé chun Preabadh ar a spotta cho hádas go féidir libh. Brana timpeall cé tá anaíon, bhfuil ná brana timpeall rihan ceann seo ach chuine súlmach bhfuil daoine níos irde na thú. Bhfuil muid ré, chula cheann na chéile. Ítach. Thar bar agus buin tríos a ceann eile. Cho hádas go féidir leat. Ítach a leog, tá mé boga. Fair play goibh. Ní raibh sé sin éasca. Nis, tá mé héanaas anáil hééis sé sin ach maithím go bhfuil glór acliacht dinta going. Nis ribh hééis éon acliacht dhéanamh tá sé an-thábhachtach fuarú síos agus tá mé chuna sin dhéanamh agus tosamid le lábha chratha. Mar sib agus na cosa.
Ítach agus níos tá an anáil daine thugáil chun an tíir chuir stachan ar scábhóga. Steach tríd a rón amach tríd a bhéal. Má sibh rinne muid go leor achliachta an sin agus tá sé an-tábhachtach na pointí tagas sin smaoine bhar sin tá sé be cleachta an Preabadh dearseach na cruthaí commórta scuip féin agus buin bunigí tanmhas na pointí tagas chleachta. Má sibh.